Pini dayak luru lang sualong sariali long abot na ke po alam sa nili ke kan igipu alam ay lason lo Google Pay alang litum bahani ri sumatong wang lo nililong poisa cash nang pithapu lo amasi nili pidun lo ako alang online nang sen po online nang sen lo online ta arki dolo arki ta do payment lo asita theu amasi cash poisa bang nili pidun dat lo cash poisa pidun dat pen au samatum dam joilo amat Google Pay long cecek lo lang lo avedet amasi neli bang api cilang thulo ciri thulo cilong dun lo amasi neli long det ma pusi neli cematha office sami kali aku laputa rang tolong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo rong hang tolong ta aku tulang mane neli hatum bang na cetong edel lo amasi neli pini la solam thei pacheni alam thei bang lapulo karbi anglong mate dipu dak lo lang solong pen la so homoy sa ke do bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusin nili la sohin pen nili hin pen pachini don lo nili pove ka bang si nili media hoi pen pachini ing lo la si media portit han nili chupasi pini ani media fan pachini ing lo nili hin pen la si raratum mane ke chere chai phasi nili hin pen pachini don lo la solam thei bang athima ali tum kiduk det arat sai de la si asasa vet jong se dil tum phan na scam lo pote ilitum ko ani ning ke oi gedung ini li samil lason thak pini lasuni kam ki khuti chot tagalang pini tension anton anton sabe cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke ako kar biara do an sami chere chat nangji ko se nilien pen pachini dun lo